PSLC go back. Go back. Go back. Back. Go back. Go back. Kini ahok per bang nilitum la tong sekot pen jai kathara mi phi me kai ponang ko bang la hello je kumane hukum sing teron pen kumane bang thu Ronjit Kamsa alang litum preng gece hanga joine pen alang litum kachar bu along dak political anat ke palut pon la APSLC a party etum la bangso kewana bang ke chok che ampen alang litum jitu Tuliram Ronghang Dr. Tuliram Ronghang aphan akoi ki pipon bangke lake jasemet nilitum pinrem ponlo athema kumane preng gece hang kachar bu long bangke laso Tuliram Ronghang phan akoi pipe den nangji athema je preng gece hang lape kumane kachar bu kupine bang personal ke chelang selet laso long bangke la jai kathar tum chijok dun der nai kusini tum bangke pini bangke jai kathar phan pinrem balo ahok per bangke nilitum jai kathar pan pinrem tungte sitame lason bang preng gache hangalong parliament ke palut pon alang litum Dr. Tuliram Ronghang phan akoi ki pon thaba bangke nilitum jatkuri kroikre laso joini sipini bangke jai kathar phan pini bangke ami phi me kai ponang koklo lapen monen phi monong nu lason kam claim klede ji phanse nilitum pena bangke la jai kathar tum phan warning ason pipon lo athema je ha 1986 a movement horizon he misi sitame chedam longle chewang longle mena hian kichelang selet hem ritme ka chekai lasona a puribek non ke wan thuji pula APSLC tum kabor I bang kenilitum jatkuri kroine lapen labangso jai kathar phan nilitum pinrem lo pini labangso ajai megalong pensinilitum la APSLC along a leader jai kathara phanili tumbangke pinrem ponlo sodak pen pinrem lo je monen phisitame lasona kam claim klede je phan athema he hian he chingrum nai he doan bang ning sipet nang ji pulotangte lason kumane ke bohong along kumane preng che hanglong kumane ke charwo along bangke party along song along palut pon pedet nang ji pusinili tumpen bangke pachinilo athema lason jong si claim bom pulotangte ilitum karbia ketum ning sikido thagi kalake munen phi monong no sitame laso ang thek long le deji lase pini pen bangke je nilitum Bharatiya Janata Party hin pen la jai kathar phan jasamet pinrem ponlo la palangli me phi sitame nilitum pen me kai ponlo munen phi monong no la bang preng che hang kumane personel la bangso bang kacharwo long bangke Dr. Tuliram Ronghang phan bangke la akoi pipon peder nangi puse la jai kathar tumhan stame pachini ponlo ngahi chialong nitum dak mondol nomati jomorcha ben stame alangli jai kathar alangli tum party long ke claim dun aphuga benai abang pupusin tum jongponang kok kwa ke hai la hukum sing teron alangli inut aphuga ve polisin nilutum bang jongponang kok po alangli non hejong difua hi chilong sitame alangli tum ilitum non CM public interaction program do bom mang bong sitame alang litum Tuliram Ronghang sar ame phige kai pon litum theklong si litum ning chereng no lo sona thasini tum dak nomati mondol committee pen patirpi pon lo nilitum jomorcha tum cherap dun si nilitum apuson asai ke deng pon
ning ke phupi thek long si nile tum alang li jai kathara mi phi kai ponang kok lo pini ka do ga nile tum jomor chaw long klem bang phu bang phi tum an che tong si alang li mi phi kai pon lo